Hei an der Rockhal si scho vill Bands opgetrueden, mee wie weess, déi wou mer iech lo virstellen, kënnt och eng Kéier heihinner. Hei ass e Portrait vun den Neverminds. Moien, mir sinn den Neverminds an ech sinn den Andrea, ech sinn de Rhythmusgittarist. Ech sinn den Jonathan an ech sinn de Leadgittarist. Ech sinn de Kevin an ech sinn de Sänger. Ech sinn de Fabien an ech sinn Bassist. Majo de Chris deen ass leider nach net do, mee dat ass eisen Drummer. Wat ass dat coolsten um Band sinn? Majo ech géing soen dat coolsten um Band sinn ass einfach dat een nei Leit kenneléiert an och eben wann een e bësse méi grouss erauskënnt op méi grousse Bühne virun mega vill Leit ze spillen. Wéi hutt Dir Iech kennegeléiert, beziehungsweis wéi ass Är Band iwwerhaapt entstanen? Ma dat war esou, de Chris an ech, mir haten eng Band, wou et net esou gutt gelaf ass an wou mer e Gittarist gesicht hunn. An du hu mer zoufällegerweis um Museksfest hei zu Schëffleng den Jonah an den Andrea getraff. An ech wosst, dat si géifen, dat den Jonah géif Gittar spillen. Du hat ech hie gefrot an du krut ech mat, dat si zwee Gittar spillen. An dunn hu mer eis einfach zesumme gedoen. An du hu mer nach e Sänger awer nach gesicht. An zoufällegerweis hat den Andrea mam Kevin Noexamen an esou hu si. Jo, sech kennegeléiert an den Neverminds ass entstan. Wéi mécht wat bei Iech? Ma den Jonah hei, hie këmmert sech ëm d'Finanzen, dat heescht, dass eis Bandkeess opgeet an esou. De Kevin 100, ma dat ass eise Songwriter, deen schreift éischt Lidder. Dann niewendrun hu mer den Techniker an den Informatiker fir eis Internetsäit. De Chris, dee lo net hei ass, dee këmmert sech ëm d'Proufsäll organiséieren an ech selwer maachen d'Organisatioun vun de Concerten. Firwat den Neverminds? Nevermind. Okay.